Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanoolu mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontoŋ na, a tun ali kontoŋ na, m be a fo la k'alu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. M baadiŋ Gambiyanoolu, bii fanaŋ Gambia bee niikuyaa baa soto. Diaspora ye niikuyaa baa soto. Kiyankoolu ye niikuyaa baa soto. Fadera family ye niikuyaa baa soto. Gambia diŋo bee ye niikuyaa baa soto. Meŋ keta m baadimmaa Gambia la dookuulaa baa, meŋ mu ntelu Amerikanoolu ye niikuyaa baa soto. Meŋ mu n na ambassador ti Amerika jaŋ, Dawda Fadera. Dawda Fadera, kiloo futata a ma. A keta moolu bee niikuyaa ti, a keta Amerikanoolu ye niikuyaa ti. Moolu ye a niŋ kendeyaa le loŋ. A bota family kendoo bala, meŋ mu Kiyaŋ ti, Kenema. Definitely, kabiriŋ ŋa kumakaŋ lamoyi, yankoolu ye ɲiŋ fo n ye. Kuwolu mennu tambata, a kuu niikuyaa warabaata, niikuyaata baake, niikuyaata baake, niikuyaata baake. Gambia diyaa, ŋa n faŋ ɲininkaa. Bari Ala subhanahu wa taala kiita meŋ na, joŋ maŋ kuu noo jee. M baadiŋ Gambiyanoolu, a maŋ ke ko Dawda Fadera dammaŋ na saayaa mu naŋ kinsipuru be diyaamu la. Kuu le tambata jee meŋ ye a loŋ ko kuunooriŋ baa le mu. Meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo na ɲanto tiɲaa le mu. Meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo na ka a la life sacrifice, wo le naŋ m be diyaamu kaŋ jaŋ bii. M baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ ali ye a je, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, kabiriŋ dimbaa bota New York, bunjaŋ santo, Gambia diŋ doolu faata jee, ali ye Dawda Fadera je le, i be a interview kaŋ, a be diyaamu kaŋ Amerika bankoo kaŋ New York. A taata jee. Dawda Fadera wo le mu Gambia la ambassador ti meŋ be siiriŋ Washington, Gambia tooyaa la, Gambia la buŋ to Washington jaŋ. A niŋ moolu ye relationship o soto. A daa be hadamadiŋo la kuwo to, hadamadiŋo la kuwo ka a concern. Bari Dawda Fadera, keloo be a kaŋ, keloo meŋ semboo warabaata. Bari bii m be diyaamu la le, ali be a moyi la. Dawda Fadera, wo moolu mennu ye accident soto Amerika jaŋ, i be fuloo be taa waatoo meŋ na, ate le keta moo ti meŋ ye fuloolu dandaŋ. Allahu akbar. Luŋ meŋ a be fuloolu dandaŋ kaŋ, i ko a ye ko ɲiŋ fuloolu mennu be teŋ, i naata i be i la kuwolu to jaŋ, niŋ i taata, itelu be ke la, m maŋ a loŋ, itelu le be jiyaa la. Ate maŋ i laa baake. A si ke mu a faŋ ye kawandoo ti. Bari Ala subhanahu wa taala kiita wo le la. Bari hadamadiŋo la baaroo meŋ na jee foloo, ali be a moyi la kendeke kendeke. Dawda Fadera futata airport to waatoo meŋ na, meŋ ye a jiyaa airport to, i ka a fo le Alkali Konte. Wo le ye a beŋ airport to. Alkali Konte, kabiriŋ Dawda Fadera taa waatoo meŋ na, a ko a ye ko ŋa taa suwo kono, ŋa taa domoroo la, ŋa domoroo organise i ye. Dawda Fadera taata Alkali Konte yaa, a taata domoroo la jee. A bota jee. Dawda Fadera maŋ a faŋ understand. Kabiriŋ a bota Alkali Konte yaa, a naata taa Mankamang Kunda fanaŋ, i ye programme soto jee meŋ keta la ɲiŋ, m maŋ lafi ŋa duŋ politikoo kono, kaatu a kana taa n kamfaa le. Bari i la suuɲaari patiyo meŋ i taata a ke Mankamang Kunda. Kabiriŋ a taata jee waatoo meŋ na fanaŋ, a ye domoroo ke jee. Dawda Fadera maŋ a faŋ la kuwolu bee understand fereŋ. Duŋ Dawda Fadera, kabiriŋ a la family moolu be kacaa kaŋ, i ko moo le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye a kanu baake Kiyaŋ Nema. A buka jii komboo kono. A maŋ taa Kiyaŋ Nema. A buka tili saba tili naani ke fo a maŋ taa a faa suwo kono. Bari kabiriŋ a la ɲiŋ naa keta, i ye a tambindi le, a taata jana Mankamang Kunda. A bota Mankamang Kunda fanaŋ, a be complain la, a maŋ kendeyaa, a kono, a kono, a kono. I ye a naati Kombo. Dawda Fadera ambassador le mu a ti. Diplomat passport be a buloo kono. Amerika jaŋ insurance be a bulu. I si a roosi noo ka naa Amerika, a ye naa jaaroo ke, bari hani, m baadiŋ Dawda Fadera, a ye faa Gambia. Ali ŋa a faa, a ye faa. A la place doo si a taa. Ɲiŋ ne mu problem ti. I ye a muta Gambia. Operation o, i ye wo le ɲininkaa. Plane be bo kaŋ waati wo waati ka naa. I ye a bula, i maŋ soŋ naati la Amerika jaŋ. I ye a bula jee, i ye a operate Gambia le. Lopitaan jumaa to, RVH, meŋ ye a loŋ ko kuraŋ ka faa le, kuraŋ niŋ a malita a si faa any minute. I ye Dawda Fadera samba RVH le puru ka operate jee. A maŋ wati, a faata. Adama Barrow, i la fuloo fele. Alkali Conteh, i la fuloo fele, kaatu Alkali Conteh, ite mu number one suspect ti, Dawda Fadera i ko, i ye meŋ fo, i ko a buka domoroo kumandi i ye. A buka domoroo kumandi i ye. I ye a invite muŋ ne la buŋ kono, Alkali Conteh, i be America jaŋ ne. I lafita muŋ ne la puru ka ke ambassador America jaŋ, wo le nambi i ye a faa baŋ? Adama Barrow, ali ye a faa ɲiŋ ne kamma puru ali ye palaasoo taa ka a dii moo doo la baŋ? Niŋ ali maŋ ali faa, ali a bayi. Ali a bayi. Ambassador le mu. Ali a palaasoo taa. Bari ali maŋ ɲina ka a poison. Ali maŋ ɲina ka a faa. I ka a complain taa. Bari a ka meŋ fo le mu ko, Alkali Conteh, janniŋ a ka faa, Alkali Conteh too le be a daa kono. A ko, kabiriŋ a ye domoroo ke Alkali Conteh, a maŋ a faŋ understand. I ka a ko a ye buloo fo kaŋ. Poliisoolu, ali taa Alkali Conteh taa ali ye a arrest. A ye moo le faa. Niŋ a tara da, i ye meŋ fo n ye, niŋ wo le mu tooɲaa ti, ɲiŋ ne be fo kaŋ a daa kono. Alkali Conteh, kabiriŋ ŋa domoroo ke a ye, m maŋ n faŋ understand. N naata Mankamang Kunda, m maŋ n faŋ understand. Woto, m be a fo la le ko, ali Alkali Conteh arrest, ali Adama Barrow arrest. Hey, ka a fo mansa buka arrest, ŋa le fo i ye. Ali a arrest, Adama Barrow arrest. I ye meŋ ke i ye a loŋ ne. I ye meŋ ke i ye a loŋ ne. Nte Kings Modou le ye a fo, i ye meŋ ke i ye a loŋ ne. Ali a arrest. Ali a arrest. I ye meŋ ke i ye a loŋ ne. Ali Adama Barrow, ali a arrest. I ye a je, Gambia, Gambia, ali ŋa careful. Palaasoo, ambassador, a kuuranta. Adama Barrow baamaa ka kuuraŋ ne, i ka a samba tubaabuduu ka taa jaara. Adama Barrow musoo ka kuuraŋ ne, i ka a samba tubaabuduu ka taa jaara. Adama Barrow diŋolu ka kuuraŋ ne, i ka i samba tubaabuduu kele. I buka i londi Gambia lopitaanoo faŋo to. Adama Barrow la musoo maŋ taa RVH lopitaanoo to. Jumaa le ye Adama Barrow la musoo je RVH, ka taa jaara jee? Adama nanke. A baamaa the same thing. So muŋ ne ambassador, Gambia la ambassador in the United States of America. Wo ye kuuraŋ, America be ɲaameŋ. I ye wo samba Gambia. Niŋ wo lopitaani sunkandiŋ, wo lopitaani jankadiŋ, ka taa ka a konoo fara jee. Ali ye a faa. You kill him. Ali ye a faa le. You kill him. You kill Dawda Fadera. Ali ye Dawda Fadera, ali ye a faa le. Adama Barrow, i ne moo le ye a faa le. Billahi wallahi tallahi a faa. Nte Kings Modou le ye a fo le. Ali ye a faa le. Kaatu lopitaani te Gambia bankoo kaŋ. Hani yeloo faŋ te jee. Yeloo la mbuusoo le ka banta lopitaanoo kono. Yeloo mbuusoo banta lopitaanoo kono. Muŋ ne ali be a operate la? Muŋ ne kuraŋ be faa kaŋ? Muŋ ne ali be a operate? Ali ye a loŋ ko ali maŋ kuraŋ maŋ guarantee. Muŋ ne ali be wandi diŋo operate la? Wandi kewo, muŋ ne ali be a operate la? Wandi bariŋ, muŋ ne ali be a operate la? Wandi faa, muŋ ne ali be a operate la? Adama Barrow, i ne moolu. Ate le ye a faa. You kill him. Ate le ye a faa. Ate le ye a faa. Ate le ye Dawda Fadera faa. Adama Barrow, Gambia la ambassador. Moolu bee ye a je, saayiŋ saayiŋ dimbaa bota jaŋ, Dawda Fadera be loo la a be diyaamu kaŋ. A ye niyo kuyaa ke, wo loŋ niŋ i ye a je faŋ, a la diyaamu ɲaa, i ka a loŋ ɲiŋ a kono, a niyo kuyaata. Fo a kumboota a kono. Wo taata wo fuloo le dandaŋ. Ali maŋ lafi a ye muru naŋ kaatu muŋ ne keta place baa selariŋ, place jankadiŋ, wo le naa ali ye wo moo taa ali ye a faa. Adama Barrow, i ne moolu. You kill him. Ate le ye a faa. Adama Barrow, niŋ i maŋ moo le arrest ɲiŋ na, m be a loŋ ko i daa be ɲiŋ faaroo kono, nte Kings Modou le ye a fo. I daa be jee le. Kaatu nte ŋa a loŋ katu ko, ite maŋ suna Dawda la palaasoo la. Bari niŋ i ye ɲiŋ bee tofala, ite le mu Gambia la ɲaatonkoo ti bii. I ye ite kaliŋ. Woto i ɲanta moolu arrest la ɲiŋ kuwo kono le, Adama Barrow. Niŋ i maŋ moolu arrest, woto ite le ye a faa. Nte Kings Modou le ye a fo. I arrest meŋ ye ɲiŋ ke. I ye meŋ fo, Alkali Conteh is suspect. Alkali Conteh duŋ be i bulu baa buloo to. A muta i ye a soroŋ. I ye a muta, ka a yitandi ko, i ye muŋ ne ke ɲiŋ na. Ali a tocoo, a be diyaamu la le. Alkali Conteh, you want to be an ambassador in America? Naa naŋ jaŋ. M be i jankadiŋo kuntu la jaŋ. Naa naŋ, come here, i n tara jaŋ. I jankadiŋo naa naŋ jaŋ, i n tara jaŋ. Naa America moolu tara jaŋ. Ali be ali la fuuriyaa niŋ ali la dinkuriyaa meŋ na Gambia bankoo kaŋ. Ali moolu kasara jaŋ. Ali sii. M be duwaa la, Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke ali ye. Kay. Alamaa Rasul kila jaati, kila baroŋ, Kuraŋ horomoo to. Ɲiŋ ne mu problem ti Gambia bankoo. Ali a jiibee. Dawda Fadera taata le. Dawda Fadera ye i kanu Adama Barrow Ala kamma, a ye i kanu Ala kamma. A la moolu diyaamuta a ye puru a ye a jamfa i la. A ko hani, a be dookuu la bankoo ye. A la moolu maŋ a je noo. Kabiriŋ a bota jee naŋ, a la moolu buka a je noo. A faŋ baadiŋo, meŋ ye a loŋ ko a niŋ i la kuwo be kafuriŋ, i maŋ a je, niŋ i ye a call i buka a soto. I ye a la mobile taa, i ye a ke blacklist. Moo buka a soto a la mobile la. Fo a faata, saayiŋ a faata, i ka a la mobile ka a la Dawda, a faata le. A kono be funuu kaŋ. A be complain la n kono, n kono, n kono, n kono. Jee. A be la Banjul lopitaanoo to, moo si ɲiŋ moo laa wo to. I maŋ a faa. Ali ye a faa le. Ali la private block, ali la block be block bullshit. Moo la kamoo, wo le mu alitelu la private block ti. Ali maŋ moo keeyaa, Adama Barrow. Wallahi, niŋ i baamaa la kuuraŋ te teŋ, a kono be fuuriŋ, i te a jaara la Banjul. Billahi wala tallahi, i te a loŋ na Banjul lopitanoo to. Niŋ i la musoo le kuranta, a kono fuuta, i te a loŋ na Banjul lopitanoo to. Billahi wala i te a loŋ na jee. Niŋ Ala te i te a loŋ na, hani i diŋo, i te a loŋ na jee. Dawda le mu muŋ ti, meŋ ko i maŋ a ke yaa. Gambian ambassador in United States of America. America. Jaŋ. Ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ. Ɲiŋ bankoo la medical condition be ɲaameŋ. I te wo loŋ. Why you don't fly him to come to America? Ali nimara baake, ali nimara baake, once again.